Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейре ачасен пӗрлешӗвӗсен кунӗ. Уява халалласа Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Ҫӗкленӳ фестивалӗн гала-концерчӗ иртрӗ. Унта ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Юрласси, ташласси, музыка инструменчӗпе каласси, сӑнар калӑпласси, хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх кӑтартасси. Чӑваш Енри Ҫӗкленӳ фестивале хутшӑнакансене пилӗк енпе хакланӑ. Пултарулӑх конкурсне республикӑри 15 тӑрӑхран 1000 ытла арҫын ачасемпе хӗрачасем хутшӑннӑ. Пирӗн шкулта, Чурачӑк шкулӗнче, нумай пӗрлешӳсем, ача-пӑча пӗрлешӗвӗсем ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ЮИД отрячӗ пӗрлешӗвӗ, волонтерсен пӗрлешӗвӗ, Зарница, Орленок ачасем хутшӑнаҫҫӗ тата ыттисем те. Ҫав тери лайӑх пирӗн пур спорт клубӗ вӑл «Атлант» ятлӑ спорт клубӗ. Ачасем ҫав тери нумай мероприятисенче, соревнованисенче вырӑнсем йышӑнса килеҫҫӗ. Тӗрлӗрен юхӑмсене ачасем кӗрсе кайса уйрӑмах ял ачисем хӑйсене пӗлме пултараҫҫӗ, хӑйсен таланчӗсене малалла аталантарма пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак хальхи ҫамрӑксемпе ачасен юхӑмӗсем вӗсем пулас ӑрӑва татах та маттуртарах пулма хистеҫҫӗ. Фестивале пӗрремӗшсен юхӑмӗ йӗркеленӗ. Ун ретӗнче 4,5 ҫын шутланать. Вӗсем федераци проекчӗсенче те палӑраҫҫӗ. Сӑмахран, историне упракансем, пӗрремӗшсен вӑхӑчӗ тата ытти пуҫарура. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.